Kuidas sul tont peata kavatsed? Kuidas sul tont peata kavatsed? Kui ma olen peal. Ma ei tea, peale sündis õpita. Ma kättega õpita. Samamoodi ma võin õpita pers. Ma ka. Ma ei tule sinu unistuse. Miks sa mulle nii teed? Sa nägid, et mina aksel enne. Aha. No. Me ei hakka mingit lapse mänge mängima, see peab midagi paremat välja mõtlema. Ma tean! Oot. See ei lähe, brad. See ei lähe. Ahaa! See on mingi tont peas. Praegu on väljas 5 graad, tahad, et sa lähed ujuma. See ei käime. Kuule, see ei toimi vist, aga... Nojah. Ma ei saa aru, miks me selle 20 sendi pärast? Me nii minu sarjadega räiged peal. 50. 5. 6 senti. 6. Mis see on mingi tont peast? Teeme see tont pooleks. Tonti? Pooleks. See on keegi, ma siin. Ahaa! Pole peal või? Ei, võiks olema, jah. Nii ta on. Ahaa!